Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa blog video-na. Dakeming da·alde Bongnarichini Gapchuli dolong bi·gipako nina chinga re·bara, da·o na·simangna mesokanggen. Niangbo joljol. Ian garirang stop ong·e dongtokengjok, re·angna man·ja, uchiniba re·angna man·ja, uchiniba re·angna man·ja. Niangbo joljol an·ching video-ko niangna. Ian dolonga maidake ong·a, ukode aganna man·ja. Indiba ning·achi crack ong·jok ba bi·jok ine aganenga. Dakeming maming accident-rangchide ong·ja. Indiba nosto ong·angako niksamsoemingna tarienga dolongko. Uni giminsa rama da·o dipet bon ong·enga. Ba paksachini ka·ma gita da·o ramako watskaenga. Chiba dal·kala. Bongnarichini ian dolong Gapchuli maibao biapo ong·amo. Da·o iako tarienga. Maidake ong·a, maidake nosto ong·a, ukode ma·sijamo, crack ong·jokna. Ino donggiparang aganenga crack ong·jok inemingna. Tariengamo da·o. On·tisaba rama joksrangjajok. Ia chibima Bongnari chibima ong·a, Bongnari. Chi dal·a, ia Katra chi ong·a. Gari station ong·angpiljokmo, gari station da·ode ia gita. Gari station ong·jok, gari angna man·jajok. Tiklaianggipa garirang ianon stop ong·aijok aro Tura re·bagiparang paksachi stop ong·aijok. Dongtakaijok. Iako da·o tarina man·ja samsa jakkalna gita rama tarienga. Namen kosto. Ia da·o ha·arang dakenga. Iako da·o tarienga. Ia dolongni a·sel baita kosto ong·tokengjok. Da·o dipet. An·chingni manderang. Ai, re·baenga. Garirang re·angna man·jajokmo. Bus garirang stock ong·aijok inon. Goalpara. Bang·en re·angna man·jajok, gari indigen ia dongjaenga. Ia chel·kala. Chinga da·o Chanupara, iango Chanupara. Iarangba re·angna man·jawa.